Lojistik sektörü dinamiktir ve zaman birinci önceliktir. Bu yüzden hızlı iş ortağıyla yürümek önemli. Kullandığımız araçların da bizim performansımıza destek olmasını bekleriz. Ford Trucks çekiciler gücüyle ve verimiyle şirketimiz için doğru bir yatırım oldu. Gerek yurt içinde gerekse yurt dışında Ford Trucks her zaman yanımızda. Hem ürün hem de hizmetleriyle Ford Trucks her yükümüzü paylaşıyor. O uzun yollara çıkarken güçlü ve konforlu aracın varsa her yükü taşırsın. Ford Trucks her yükte birlikte.